Нӕ студийы уазӕг у фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы фӕдыл комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. Уыд Хуссар Ирыстоны парламенты цыппӕрӕм ӕрсидты депутат. Сергей архайы республикӕйы спорт ӕмӕ туризмы размӕцыдыл. Бирӕ уарзы республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕм балцы цӕуын, хорз зоны ирон ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ Ирыстоны истори. Бӕззаты Аланӕ. Сергей, ӕгас нӕм цу, ӕхсызгон нын у рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй ӕрбазӕг дӕ. Цыбыртӕй ма нын радзур дӕхи тыххӕй. Райгуырдтӕн сахар Цхинвалы 1976 азы. Нымайӕд Советон Цӕдис уыдис. Ам райгуырдтӕн ахуыр кӕнынмӕ бацыдтӕн ӕвдӕмастӕккаг Хетӕгкаты Леваны фырт Къостайы номыл ӕвдӕмастӕккаг скъоламӕ. Ӕмӕ уым райдыдтон ахуыр кӕнын. Ахӕм дуг заман уыдис. Бӕргӕ мӕ фӕндыдис асӕн ахуыр кӕнынмӕ дарддӕр советон дуджы, фӕлӕ хӕсты заманыйад советон дуг ныппырхи. Ӕмӕ мӕ фыд фӕзыйони фыццаг хӕстмӕ 16 азтӕй баззадтӕн, ерӕй мӕм ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди хӕдзары хистӕр стӕн, мӕ цӕмӕй искуыдӕм астӕн ус хабӕрттӕ ныууагътон, мӕ хъуыдытӕ ныууагътон, мӕ бацыдтӕн нӕхи Ирон паддзахадон университеты. Йед нӕуӕз ӕртыккӕгӕм азы сси паддзахадон университет, мӕ уыдӕм бацыдтӕн фыццаг факультет, экономикон факультетмӕ. Уый фӕдӕн, уый фӕстӕмӕ бацыдтӕн юридикон факультетмӕ. Хом фӕкуыстон фылдӕр кӕй зӕгъын ӕй фсад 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 тымбыл кодтам йӕ Хуссар Ирыстонӕн йӕхи фсад тымбыл кодтам. Нӕ ӕдасдзинады министрады фӕкуыстон, КГБ кӕй хонӕм, уым фӕкуыстон, МВД фӕкуыстон. Нӕ цыппӕрӕм азы ӕвзӕрст ӕрсидтӕн Хуссар Ирыстоны парламенты Текстилы район кӕй схонӕм, уыцы районӕй ӕвзӕрст ӕрсидтӕн. Уым фӕкуыстон, ну, куыд фӕкуыстон, мӕхӕдӕг ӕй зон, 2004 ӕмӕ 2008 азы алы хатт дӕр хӕсты хабӕрттӕ уыдис мӕнӕн куысты иу рӕстӕг нӕ уыди, фӕлӕ 2009 азмӕ фӕдӕн уым парламенты. Мӕстӕй дарддӕр цыдӕриддӕр нӕм политикон ӕхсӕнадон хабӕрттӕ ссыдис нӕ республикӕ, уыдон хайад истон. 2013 азы ӕрбацыдтӕн кусынмӕ мӕ ерысы комитет кусын фӕсивӕдон политикӕйы, спортмӕ, туризмы хаххыл сӕргълӕуӕгӕй, комитеты сӕргълӕуӕгӕй. Кӕм кусын абоны онг. Уый мӕнӕ чыбыртӕй мӕ сӕрдвӕндаг. Хуыбиаты Мӕирбег, иуыл цымыдисондӕр цау дӕ царды? Сырд йӕхӕдӕг сымыдис, тынг, тынг сымыдис. Вакаран кодта, уӕлдайдӕр ивӕд бирӕ цӕмӕйдӕрты сымыдис кодтой, алы цӕмӕйдӕр. Цыдӕриддӕр мӕ къухы ӕфтыдис, фылдӕр дӕр, фылдӕр дӕр ӕвӕццӕгӕн чингуыты фӕрсы. Уӕд мӕ иу Раззаг, ӕвӕццӕгӕн, иуыл сымыдисдӕр ӕви сас чиныг бафарстон ӕмӕ сас дуне раргоми, ӕвӕццӕгӕн уымӕй хуыздӕр дӕр ницы уыдис нӕма. Иннӕ састӕй сӕуынӕн, уый дӕр мӕ кӕй зӕгъын сымыдис кӕны, фӕлӕ уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, йӕ йӕ жоп дӕр ын шы фенын, фӕлӕ чингуыты та раргом ис сӕгдӕр рӕсугъд дуне. Алы чиныг дӕр у нӕуӕг дуне, нӕуӕг диссаг, нӕуӕг. Ӕмӕ йӕ заманы Сӕрдыгон, сӕрдыгон мӕй бафарстон ӕвӕццӕгӕн-иу ӕхцайӕ фылдӕр чиныг, кӕд фылдӕр нӕ. Бон, дыууӕ бон иу чиныг фарстон. Мӕ мӕ бон нӕ уыди слӕууын, ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕм раргом кодта, куыд ӕй загътон уӕлдӕр. Мӕ сымахӕн дӕр фӕнды ныры фӕлтӕр фӕрсгӕ нӕ кӕны. Нӕ цӕстмӕ кӕны чиныг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иу рӕдыд тыххӕй ма ноджы куыд загътон, афтӕ. Сӕрмагондӕй мӕнӕн раргом и бирӕ дунетӕ. Ме мӕхицӕн афтӕ бамбӕрстон, зӕгъгӕ, чиныг куы фӕрсын, ерын дӕр куы райсон чиныг, уӕд ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын цыдӕр хорзӕхмӕ, цыдӕр диссагмӕ. Кӕсой ма гӕнӕн ис мӕ фӕдис кӕнын, кӕсой бацымыдис кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн иууыл хуыздӕр афтӕ у мӕ ме сымах дӕр бафӕлварӕд, куыд у. Чи зоны, сымахӕн дӕр ахӕм рӕсугъддзинӕдтӕ раргом. Тыджыты Алана, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ фылдӕр ӕнтыстытӕ дыл депутатӕй уыди ӕви чиновникӕй? Парламенты ноджыдӕр ахӕм заманы куыстон, кӕсӕрон иуыл кӕмдӕр быдырты уыдыстӕм, мӕнӕ нӕ не фсадимӕ нӕ уыйбӕрц рӕстӕг нӕ уыдис дӕр саразын. Фӕлӕ кӕдӕй хъуыды кӕнут, Ирын йӕ заман афтӕ уыдис, мӕ хъуымӕ дӕ депутат дун дӕр рауаза, дун кӕм нӕ уыдис, уым рухс нӕ хъуамӕ сараза, кӕм уынг сдӕр, кӕм газ рауаза. Фылдӕр уым сӕрызондӕй куыстой, уым фылдӕр адӕмимӕ ӕмбӕлттӕ, фылдӕр ныхас кодтой ахӕм куыст. Ин чиновникӕй цъус куыст ӕндӕрхуызон у. Уым та дӕ никӕмӕ дӕхӕдӕг дӕ сӕргълӕууӕг ӕмӕ дӕ куыст, дӕ куысты фӕндаг куыдӕй уыныс, афтӕ архайыс. Ӕнцондӕр вӕййын байдӕ дӕ фарсмӕ хорз коллектив куы ӕртӕмбыл вӕййын. Уӕд дын дӕ куыст дӕр, уӕд дӕ хъуыды дӕр ӕнцонтӕй фӕрстӕ кӕны ӕмӕ дӕ къухсӕртӕ дӕр ӕнцонтӕй кӕны, ӕмӕ дӕ фарсмӕ ис. Ӕмхъуыдыйӕ чи сӕры, афтӕ демӕ Мӕ ерын дӕ фарстамӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн фылдӕр, фылдӕр мын бантыстис ерын. Ме тыххӕй мӕм рӕстӕг дӕр фылдӕр ис. Уже хъӕдыл нӕ росыбос кӕнӕм, загъдау быдырты нал стӕм. Мӕн рӕстӕг фылдӕр ис, мӕ уӕлдайдӕр фӕрӕзтӕ фылдӕр ис ӕмӕ исдӕр къохсӕ фӕразӕй. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, зӕгъгӕ, мӕн ерынсы бынаты кусын бынаты мын фылдӕр дӕр ӕнтыстытӕй. Джергаты Альбинӕ. Чиновникӕй куыст ӕнцон у. Адӕймагӕн йӕхи удахастӕй ноджыдӕр. Мӕнӕ куыд зыдтон ӕлдар, 16 кодтон, 16, уӕд ӕй равзӕрстон. Нӕ йӕ зыдтон, 60 аз рацыдис, нӕ 10 аз рацыдис, уымӕй фылдӕр дӕр. Мӕ ме нӕ зыдтон, кӕм кусджынӕн, фӕлӕ бӕлвырд зыдтон, что кусджынӕн, ома кусджынӕн хицау Ирыстоны йӕ адӕмӕн. Афтӕ райстон йӕ мӕхицӕн уыцы фӕрахастон, уыдис скъолатӕгты фӕуды. Мӕ дарддӕр кӕй зӕгъын хъӕуы, зындзинӕдтыл ӕмбӕлдтӕн, уыдон мын рогӕй дӕр сыдысты, мӕхӕдӕг равзӕрстон. Мӕхӕдӕг уыцы бӕрн мӕхимӕ райстон, мӕ равзӕрстон, мӕ къухсӕфтӕ кӕнын. Мӕлдзыгаты Алинӕ, комитеты ввахс рӕстӕджыты цы мадзӕлттӕ уагъд цӕудзӕн? Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ комитетӕн йӕ иуыл мӕнӕ фӕсивӕдон политикӕйы хаххыл йӕ куыст у бӕлвырд ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй, цӕмӕй адӕмимӕ кусой, фӕсивӕдимӕ, чи йӕхи куыд ӕвдисы скъолайы аивады, скъолайы ӕхсӕнадон сӕрды мидӕг стеттийӕ, стӕй мӕнӕ фӕсивӕдон ӕмбырдты йӕхи куыд ӕвдисы, йӕхи ӕхсӕнадон куысты куыд ӕвдисы ноджыдӕр. Уымӕ гӕсгӕ стӕй адӕймагӕн бӕрӕг вӕййын байдайы, кӕдӕм ӕй кӕм кӕм фенын кӕнджини, кӕм фенын кӕнджини йе нтыстытӕ, кӕм саратджини къохсӕв, хорз къохсӕв йӕ Ирыстоны тыххӕй, йӕ адӕмы тыххӕй. Бӕззаты Альмӕ, нӕ республикӕйы фӕсивӕдӕн цы арӕзт цӕуы? Фылдӕр, кӕй зӕгъын фылдӕр арӕзт цӕуы спорты хахх. Спорты хаххыл ис нӕм фӕрӕз скъола, спортивон скъолатӕ, кӕдон сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц, кӕдон нӕм секциятӕм сӕ сымах кӕстӕртӕ ӕмӕ роззӕгъгӕ ос хорз ӕнтыстджын. Науи дӕр нӕм уыдис алы аз дӕр нын уый гӕнӕн нӕ уыдис ӕмӕ нын кӕмдӕр Уӕрӕсе ерыстӕ ма рамбулой махӕн нӕ минӕвӕрттӕ. Фӕлӕ ос афтӕ рацыдис мӕнӕн Европӕйы чемпион дӕр нӕм ис, дунеон чемпион дӕр нӕм ис уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ис нӕм футболӕй, футболӕй Европӕйы чемпионтӕ, Уӕрӕсейы чемпионтӕ. Плиты Алан, авторитет дын чи у ӕмӕ цӕмӕн? 16 азыдӕй Сирийӕ мӕ фыд фӕзиан хӕсты мӕ бинон сӕрды авторитет уыдис. Мӕ ерын дӕр бирӕ хатт, бирӕ хатт куы фӕхъуыды кӕнын байдӕн сыкъохсӕв саразон, уӕд, уӕд мӕ хъуыдытӕй мӕ фыдмӕ дзурын байдӕн, зӕгъгӕ мӕм фӕкӕсы. Иннӕрдыги ахуыргӕнджытӕ, кӕдон сывӕллӕттӕн дӕттынц сӕ уд, сӕ куысты мидӕг. Хуыбиаты Анна. Царды ахӕм къахдзӕф сарӕзта, кӕцыйӕ сӕрыстыр дӕ? Сӕрыстыр дӕн ӕдас дӕн. Мӕхӕдӕг, мӕхӕдӕг ӕус фӕндаг равзӕрстон, куыд уын ӕй зыдтон, нӕ? Усы фӕндаг равзӕрстон. Мӕ фыццаг къухсӕф уыди. Фӕлӕ дарддӕр, дарддӕр йӕхӕдӕг фӕндаг кӕны. Стӕй зонут куыд у, ноджыдӕр, ноджыдӕр дӕу дохосмӕ гӕсгӕ ды цыдӕр къухсӕф аразыс ӕмӕ ды нӕ хъуыды кӕныс, зӕгъгӕ, мӕнӕ цыдӕр нахуыр диссаджы къухсӕф у мӕ мӕнӕ уымӕй дӕ зӕрдӕ барухс уыди. Аразыс ӕй, тыхӕн адӕм ӕмбӕлы. Фӕлӕ уӕддӕр, уӕддӕр ӕй чидӕр хъуамӕ зӕгъа, мӕнӕ уыцы къухсӕф хорз уыди, ӕддийӕ бакӕсгӕйӕ. Иуырдӕм, ӕвӕццӕгӕн, хорзӕхофтӕ у, къухсӕфтӕ бирӕ и. Хуымӕтӕджы дӕ сордвӕндагыл дӕр. Кӕстӕртӕ хицау бауай, уый дӕр къухсӕфофтӕ нӕ. Уый мӕнӕ скъола куы фӕуд кӕнай мӕ куы фӕвзарай фӕндаг, уый дӕр къухсӕф у, мӕ ус къухсӕфӕй дӕр хъомофтӕ сарӕзтыр уыд. Бӕрцӕй къухсӕф у, кӕсы къухсӕфӕй зынтӕй дын сӕдисы, фӕлӕ уӕддӕр къухсӕф кодтой. Ӕуси къухсӕфӕй хъуамӕ сарӕзтой. Тараты Ирена. Нӕ республикӕйы туризмы райрӕзты фӕдыл уӕ комитеты цы куыст цӕуы? Растдӕр мӕнӕ нӕ туризмы рарӕзтады тыххӕй. Ныр сӕрдыгон уӕддӕр кӕм лагерьты арӕзт сӕм байдӕнч, кӕм сӕхӕдӕг фӕсивӕд сӕ ныййарджытимӕ кӕдӕмдӕрты ахизын байдӕнч, фӕлӕ зымӕгон та, зымӕгон та нын уый фадат нӕ вӕййы. Некӕд хъуыды кӕнут, чи зоны, уыдыстут фарон Цъоны хъӕуы, Цъоны хъӕуы сарӕзтам зымӕгон курорт, сӕмӕйджы къаузымӕгтыл мӕнӕ Санкъа кӕй фӕхоны чудын, зоныгътыл бӕрӕг сывӕллӕттӕ сӕмӕй сӕ зымӕгон рӕстӕг. Абон ацы аз дӕр нӕ хъуыды ис афтӕ, сӕмӕй йӕ саразӕм, салсӕ кӕнӕм, фӕлӕ уыдӕттӕ сты мӕнӕ нӕхицӕн, сӕмӕй республикӕмӕ туризм ӕрбацӕуӕм, адӕм райдайой сӕм чи хъӕуы, фыццаджыдӕр, фыццаджыдӕр чи хъӕуы аразын адӕм уазӕгдӕтты, цыбыр ныхасӕй, уазӕгдӕттӕ кӕм лӕууй, кӕмдӕр комы мидӕг хъуамӕ уӕд ӕмӕ коммӕ куы ӕрбакӕной, уыцы комы рӕсугъддзинӕдтӕ сӕмӕ фена, ибонӕй цӕ нӕ фенджыни, састӕр сахатӕй цӕ нӕ фенджыни, хъуамӕ ӕхсӕв уымӕн лӕууа. Кӕй зӕгъын хъуамӕ чидӕр бахӕрын кӕна, стӕр хуымӕтӕджы уавӕртӕ ӕрсӕттӕ кӕна. Программа нӕм ис, алыппӕт дӕр нӕм ис. Цы нын нӕ фаг кӕны, уыдон ӕхсайы фӕрӕзтӕ. Хъыгагӕн. Мӕ афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ усы фарста ирын азтӕ дӕр мӕ сомбон уӕлдайдӕр уыдзӕни тынг ахсджиаг мӕ сӕвӕрдтам ӕй сӕргълӕуджыты размӕ дӕр зонынчӕй гӕнӕн уӕвгӕнӕн ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕ фӕкӕсдзысты. Джергаты Георгий, царды иуыл тынгдӕр цӕмӕй тӕрсыс? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕддӕр алы адӕймаг дӕр тӕрсы йӕ сордвӕндагыл цыдӕр цыдӕр дын куы нӕ бантыса сырӕзын, дӕ хъуыдыты цыдӕр хорзӕх дарыс, цыдӕр дӕ фӕнды, мӕ дын рараст уа, фӕлӕ тӕрсыс, мӕ дын рӕстӕг нӕ фаг кӕны. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕй тӕрсын. Уый ситуацийӕ ӕви цыдӕр сауӕй ӕви цыдӕр хабарӕй. Фӕлӕ дӕ миддунемӕ куы ныккӕсай, ме куы бамбарай, зӕгъгӕ, ницӕмӕй нӕ хъӕуы тӕрсыны, уӕд дын дӕ сорт дӕр рог расӕвджини, ме зонджынӕ сорт дын байзагуджини мидисӕй, сӕ тыхӕй сӕрӕй куыд ызмӕлы. Мӕ ныхас афтӕ у, мӕ тӕрсын нӕ хъӕуы. Сӕрын хъӕуы, уарзын хъӕуы, уарзын ссард аргъ кӕнын. Козаты Руслан, дӕ студентон царды бонтӕ иуыл тынгдӕр цы рымысыс? Ӕртыккаг курс куы фестӕм, уӕд фӕлварӕнтӕ фервӕзтыстӕм. Мӕ фӕхуыдтам нӕ ахуыргӕнджыты. Зӕгъын, чом рӕстӕг ӕрвитӕм ӕрдзы хъӕбысмӕ ссыдыстӕм. Фыццаг хатт мӕ курсӕгтӕ, чызджытӕ, лӕппутӕ фыццаг хатт рацыдысты кӕдӕмдӕр. Уӕртӕ изоры хъӕдмӕ растыстӕм Чеселтмӕ. Мӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр, мӕ студенттӕ сӕхӕдӕг дӕр уыхӕн бынат куы федтой, уӕд сӕ уырдыги нал фӕндыд Иросӕн. Нал сӕ фӕндыдис. Ам дам баззайӕм, нал дӕр нӕ хъӕуы университет, нал нӕ хъӕуы, кӕдӕм нӕ хъӕуы. Хынджылӕг кодтой, фӕлӕ сӕгдӕр бисыл баззадыстӕм нӕхъӕн курс. Ай уыди сӕ фыццаг выход, зӕгъгӕ, сӕ фыццаг рахызт. Ӕмӕ эн уымӕй фӕстӕмӕ Уымӕй фӕстӕмӕ алы хатт дӕр куы тымбыл вӕййын байдӕм, алы сӕрд дӕр уӕд сӕуын байдӕм сӕрмагондӕй уыцы бынатмӕ, мӕ уыцы бынаты рӕстӕг ӕрвит. Первый экономический факультет чи нӕ фехъуыста йӕ заманы, зӕгъгӕ, уыдон мӕнӕ куыд сӕрӕн, абон дӕр афтӕ сӕрӕн. Сӕ тыххӕй зонын. Дӕу бацымыдис кодта студент сӕрдӕй сӕ хорз шоугӕнӕн ирозы. Кӕй зӕгъын хъӕуы, фӕлварӕнтӕ уыдысты диссаг алы хатт дӕр. Уый гӕнӕн нӕма дӕр ма сырсӕ. Фӕлӕ иуыл цымыдисондӕр шоу уыдис, мӕнӕ куы рахызтыстӕм фыццаг хатт, куы рахызтыстӕм, адӕм куы федтой мӕнӕ ахӕм. Мӕ баззадис, алкӕмӕн дӕр баззадис йӕ зӕрдӕ, йӕ удымӕ. Мӕнӕн дӕр афтӕ, мӕ тынг хъуыды кӕнын байдӕм, алы хатт дӕр ӕрымысын. Джиоты Линӕ, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕмбалдзинад цы у? Абоны онг мин бартӕ чи сты, сӕ фылдӕримӕ сын иумӕ схъомыл дӕн, 6 азыдӕй фӕстӕмӕ, скъоламӕ куы ӕрбастыстӕм, уӕдӕй фӕстӕмӕ иумӕ стӕм. Мӕ иу 35 азӕй фылдӕр кӕрӕдзи ӕмӕ кӕрӕдзийӕн стӕм. Кӕрдзын дӕр имӕ хӕрӕм, хӕзормӕ дӕр афтӕ кӕрӕдзимӕ сӕм. Уымӕн йӕ мадмӕ, куыд мӕхи ныййарӕг мад, алы хатт дӕр уыдис афтӕ. Аххӕстӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмбӕлзинад. Дӕ зӕрдӕ дӕ коммуна. Мӕнӕу сабиймагӕн дӕ фӕнды стӕр хорзӕх аразын, фӕнды дӕ цӕмӕй дӕ суро, цӕмӕй йӕ уынай, цӕмӕй имӕ фылдӕр рӕстӕг ӕрвитай, цӕмӕй имӕ цыдӕр аразай. Мӕ ма дӕ зӕрдӕ куы ссӕуы, дӕ зӕрдӕ ӕмбарыс? Афтӕ нӕма дӕм фӕзырдта, росмӕ мӕ нӕма фӕкӕс, фӕлӕ дӕу фӕнды ныччан. Афтӕ дӕ фӕнды, афтӕ йӕ уарзыс, ахӕм зӕрдӕйы ахастӕй дарыс. Йӕ хӕзары хорзӕх куы вӕййын байдайа, цыма дӕхи хӕзары исус хорзӕх мӕм ды дӕр ахӕм цӕстӕнгасӕй кӕсыс. Джиоты Милана. Цы спорты хуызтӕй архайут? Иннӕ куы кӕсӕм мы, уӕд ӕстӕккӕ бирӕ уавӕртӕ хуыздӕр сты, бирӕ хуыздӕр сты уавӕртӕ, цӕмӕй спортӕй архайой мах сывӕллӕттӕ. Уыдон секциятӕ, уыдон спортскъолатӕ ма алыппӕт дӕр. Эстетия дӕр ис ахӕм площадкӕтӕ, зӕгъгӕ, стадион, спортзалтӕ. Кӕсыран адӕймаг йӕ бон у мӕ йӕхиуыл куса, йӕ физикон ӕнӕниздзинадыл куса. Фӕлӕ мах рӕстӕджы нӕ уыдис ахӕм фадӕттӕ. Хӕст. Фӕлӕ скъолайы рӕстӕджы, скъола йӕхӕдӕг афтӕ домдта, зӕгъӕм, ерыстӕ ссыдисы, уӕд хъуамӕ скъолайы сӕр рахизай, рахӕссай, стох кӕнай. Мӕ ссыдыстӕм рог атлетикӕмӕ, лидзгӕ дӕр кодтам, 600 метр, 400 метр, афтӕ дарддӕр. Стӕй шы лӕппу нӕ уарзы футболы хъазын, абауистион йӕ къухыл схӕссӕд, чи нӕ уарзы футбол хъазын. Лӕппутӕ зыдтон. Ӕмӕ футбол кӕдӕм нӕ хъӕуы? Футбол хъазӕм. Ерын дӕр, афтӕ уарзын, ерын дӕр хъазын байдӕм. Мӕ карӕн лӕппутимӕ афтӕ ӕртымбыл вӕййын байдӕм, йӕхӕдӕг чи уарзы футбол, уыдон хъазын байдӕм алы райсом дӕр. Баскетбол хъазыдтӕн ерысты, гандбол, волейбол. Мӕнӕ игровой командный спорттӕ кӕд уыдысты, уыдон иуылдӕр куыстам, хъазыдыстӕм ӕмӕ архайдтам. Мӕнӕ хъӕбысӕй хӕстдӕр мӕ цымыдис кодта дзюдо, самбо. Мӕ уыдӕттӕ цъус рӕстӕг бирӕ нӕ уыди. Дӕхицӕн, дӕхи куыд фӕндуат. Бокс, ӕмӕ куыстон, куыд ӕй зыдтон, барахъхъгӕнӕг, бартӕхъхъгӕнӕг органты куыстон ӕмӕ уым хъуыдис, хъуамӕ дӕхиуыл кусай. Мӕхӕмӕтаджы иуыл хуыздӕр та мӕмӕ кӕсы туризм, пеший туризм. То есть ӕфсӕгтыл ахиз, иннӕ ӕфсӕгмӕ рахиз, афтӕ дӕхицӕн балц сараз. Мӕлдзыгаты Аслан, иуыл тынгдӕр цы хӕринаг уарзут? Дӕсахъхъӕн кодтон, дӕсахъхъӕн уӕд ӕхсыр мӕ сыгъд мӕ кӕрзын, ӕндӕр мӕ ницы цымыдис кодта. Нӕ Цхинвалы мулзавод кӕсыдис, уый ахӕм ӕхсыр уагъта, ахӕм ӕхсыр нӕ, Аслан. Мӕ нӕхи пекарнят ахӕм кӕрзын фӕхтон ӕмӕ ӕндӕр мӕ ницы хъуыди. Фӕлӕ иуыл хӕзарон рӕвдон джиза, афтӕ куы хӕрай, уӕд хъуамӕ кусгӕ дӕр дӕхиуыл афтӕ кӕнай, афтӕ нӕ ӕмӕ Асахъхъӕн кодта, мӕ хъуыдис уыцы хӕрд. Фӕлӕ еныр фылдӕр уарзын халсӕрттӕ. Сӕрдыгон мӕнӕ салат сараз, ӕндӕр мӕ ӕндӕр халсӕрттӕй. Фӕлӕ нӕ ӕртӕ кӕрзынтӕ, хӕбизынтӕ мӕ бон нӕу. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Ахӕм хистӕртӕ уыдис мӕ бабушка йӕ хомӕ кӕрчынтӕ куы ракодта, уӕд нӕ уыди гӕнӕн ныллӕууын. Хъомӕджы бахудтӕн. Мӕ кӕй хъӕуы, мӕхӕдӕг дӕр уарзын сӕттӕ кӕнын. Мӕ мын дзӕбӕх сӕ. Джиджайы хӕринаг дӕр дзӕбӕх сӕ, джиджайы архайын уарзын. Фӕлӕ афтӕ мӕнӕ хӕлцӕттӕй салат саразын. Абон уымӕ мӕхӕдӕг иунӕгӕй дӕр куы ныхӕзӕрвӕдгӕнӕнимӕ иу-дӕс адӕймагӕн фынгыл сӕттӕ кӕнын, цӕмӕй сын уыдонӕн афтӕ сӕ зӕрдӕ барухс кӕна. Мадонам сӕдӕ йӕхӕдӕг куы сӕттӕ кӕны Аслан, уӕддӕр дӕ хӕрын нал фӕнды. Оптимистон фенджын. Ныры фӕсивӕдӕн махӕн дӕ фӕндиӕгтӕ. Ис ныртӕккӕ иу хӕслӕвӕрд ахуыр кӕнут. Ирын куы нӕ базонат, Ирын куы нӕ фӕрсат, Ирын куы нӕ рӕзын кӕнат уӕ сӕрымагъз дунейӕн, уӕ зӕрдӕ дунейы куы нӕ рӕзын кӕнат, уӕд мӕ сӕртӕ кӕд, уӕд дӕм ис цымыдис кӕндзӕн. Рӕсугъд уыд, амондджын уыд. Фӕлӕ алцыдӕр алцы аразгӕ сты уӕхицӕн. Махтӕм цы фарста нӕ радтам, уыцы фарстамӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Раззаге алы фарстамӕ дӕр уыдтӕн сӕттӕ, афтӕ иу ныхасӕй цыфӕнды фарстамӕ. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕ афтӕ уыдта, зӕгъгӕ, цыдӕриддӕр мӕ бафарстут, алцӕмдӕр дзуапп дӕтты. Дӕ хъуыды нӕ абоны фембӕлды фӕдыл? Стыр бузныг дын, кӕй фембӕлдыстӕм, мӕ фарстам кӕй радтат, мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕйы хорзӕнгарӕнтӕ кӕй бауы. Love, the kind you clean up with the mop and bucket, like the lost catacombs of Egypt. Only God knows where we stuck it. Hieroglyphics, let me be Pacific. I wanna be down in your South Seas, but I got this notion that the motion of your ocean meets small craft advisory. So if I capsize and the five's high tide,